Салом алейкум, дӯстон азиз. Хуш омадед ба канали Мега Бозор. Шумо қати ман ҳастам, Мухаммад Рахим. Мо қарор дорем молбозор Регар, бозори Пахтабод. Имрӯз барои шумо говҳои гусаладора ва ғунӯҷунора навор гирифта ба шумо пешкаш мекунам. Курси имрӯза 1000 рубл 147 сомон баробар аст. Марҳамат, видеоро то охир тамошо кунед. Видео маъқул боша лайк монед, дар канал меҳмон боша обуна шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. Марҳамат, мо шумо якчоя рафтем. Mega Bozor. Lütfen abzor. 6000 сомон бозор 5400 сом нарх карда. Солаш ғунӯҷинча Doğru pirta. Bu nechinchi bolasi? Bu 5-chi bolasi. Panjimzoy suti qanday? Suti 6 suti bor. 6 litr shir doshday. Panjimzoy qanday? Panjimzoy 6 ta shir doshday. Go arzonta. Sorqas go arzon mekursa, ina. Go arzonta. Bu ayakta go ochabacha 7000 somon narx kardasi bozor 8000 somon megan. Gisolash buqacha bu nechinchi bolasi ekan tog'a? Birinchi. Suti qanday? Su 4 ta 3 ta suti bor. Ana yakimzoy 4 litr shir doshlar. Ana gisolash seruza. Ana go'inax ochabacha 13000 somon mega. Bozor 10000 somon narx kardi. Go'inax shu shirkatda dora. 10 litr shir doshlar. Chandimda. Sar bega 10 ta shir doshlar. Chorimzoy. Bisruza, gusolash bisruza g'unӯҷинча buda. 10 ta shir doshlar. 10000 somon bozor narx kardi. Go'inax. Bozor chanka. Ina 5300 bozor narx kardi, 7000 somon megan. Gov gusalador chandimzoy. Sayimzoy shirchantadir. 2 litr shir doshlar. Sayimzoy buda. Go'ya arzonta. Ana gusolash ғунӯҷинча buda. Moda نه 7500 bozor narx kardi, 8500 so'm narxash buda. Chandimzoy ekan? Doyumzoy buda, shirchanta dora. Shir 5 ta 5 litr shir, 5-6 litr shir doshlar. Gusolash buqacha, ha? Buqacha chandizay? Ya hafta oldu. Na ya hafta ina buda. Gusolash maydatar kamta. Na Go'ina. Bozorga 300 kilo bereceğim. Ғунӯҷин 3300 сом bozor narx kardi, 3500 megan. Ғунӯҷин narx. Ana ғунӯҷин mayda 3600 bozor narx kardi, 4000 somon megan. Ina go'gu salador 7000 somon mega bozor chanka 5400 so'm bozor narx kardi. Shirchanta dora. 4 litr. Chandimzoy. Ana doyumzoy buda 4 litr shir doshlar. Ana gusolash ғунӯҷинча doyumzoy. Ina go'y ochabacha bu big'iz buda yakimoha. Necha pul dedingiz? 7000 deydi, bir 58 qildim. Ina 7000 somon mega bozor 5800 so'm narx kardi. Gusolash ғунӯҷинча siyola
دو سه تا شیر داشته یکم زای بوده و باغات بوده دویم زای ده این 7000 سوم میگه بازار یگان چی نکرده است چندم زای نیست این چی بالا است ستی نشته این سیم یا چهارم زای بوده است سه چهار تا شیر داشته 3500 میگه بازار 3300 سوم کرده است نوجینچه نوجینچه نرخ 4200 سوم میگه بازار 3400 سوم نرخ کرده است با یک تا بنوجی 4500 میگه بازار 3500 کرده است سال شده است 5500 میگه بازار 4200 سوم نرخ کرده است خرید 20 ساله شده بوده است بنوجین 3 ساله انا 2 ساله غناجین 4500 سوم نرخ بازار 3950 سوم بازار نرخ کرده انا 5000 سوم میگه بازار 4300 سوم نرخ کرده 43 بازار نرخ کرده است انا 4000 سوم میگه بازار 3200 سوم نرخ کرده است سویده بازار نرخ کرده است 4000 سوم میگه انا سودا شده است 3800 سوم بنوجی 38 سودا شده است انا 4800 نرخش 4450 سوم بازار نرخ کرده است بنوجین 3 ساله نرخ انا 6500 سوم بنوجین نرخ 5900 سوم بازار نرخ کرده است انا 6000 سوم بازار 5450 سوم نرخ کرده است این اینجا گیری تو بخش داخل 5800 بازار نرخ کرده است 6500 سوم نرخ است bu bığıza ya ne ya kısırça bu da bu goynak 16000 سوم میگه بازار 10000 سوم نرخ کرده شده بسالش بنوجینچه bu sıtıkan ne? Sıtıkan ne? Neçinci ola? Ana 5 ta şir dosta yakımız oy bu da. Ana o yakta gov güsalador 11000 سوم میگه بازار 9500 سوم نرخ کرده güsalaş g'nojin pandimzoy سیمزای بوده است شیر چند تا داره 8 لیتر شیر داشته سیمزای 8 تا شیر داشته گوی نه است یک تا گوی نه است اوچه بچه 18000 سوم میگه بازار 14200 سوم نرخ کرده گسالش bu قچای بودشی نرخ گسالش 2 ماه بوده است دویمزای 10 تا شیر داشته گوی نه است